Boas boas família, ya, infelizmenti nos show na Paris nu ka konsigi atua, nu konsigi kanta apenas un múzika, dispara alarmi di senu na sala. Sima N fla nhos, N ka sa tra bilheti di mô ti panu ô ti ki es torna faze festa pa es traze Matagal. Pamodi, ami N ata sta di tapetu i minus ki bai Matagal, pa nu faze un asosiason pa pa donu di festa. Ô menus si. E kuma de pessoal, mo ki stadu? Tudu dretu? N ta spera ma sin. É senpri un prazer sta li ta aprizenta novidadi kriolu pa nhos. Oji N ta traze nhos Rod Wires. Bu ka sabe ken ki é Rod Wires ou Wires? Mo ki ta fladu? Nhos fla na komentariu mo ki ta fladu. Dja bu sabe kenha, dja bu sabe kenha Rod Wires mandou mantenha. Ma antis N kre perguntau, abo djo poi gostu, djo inskreve na kanal? Ako di ke? Inskreve ou subskreve di grasa, e ka ba paga nada i na ta djudanu na nos projetu. Rodi ben ku lema Mantagal i parsi ma dja pega i pega bedju. Si musikas ki es lansa na kel ideologia di Matagal tudu sa ta ser susesu amadu pa minis na diskoteka ten ki toka. I pa tudu beku ku ladera otu minis ta kanta tantu kriansa, adultu, asi jovens. Enbora es ta fla ma kel múzika la ten un sertus kontiúdu ki é ka pa kriansa, ma propi Rod sta fla. Agora sena ki nu ta traze nhos des artista li E resentimenti na Paris, fin di simana li stive la pa un show, ma ki infilismenti e ka ser sima e planeja purki literalmenti e poi ku pega lumi. Izatamenti, dipos di kanta se primeru muzika el so ta kanta brrr, alarmi di insendiu da i kuluna para di funsiona, nton es tive ki fitxa tudu, sa ntende, pa ka kauza prublema i danus maioris. Nton purtantu, antis di bu kontrata Rod pa bu show, sertifika si bu ta kontrata tanbe bonberus pa sta la di planton, pamodi brother li ta poi kasa lumi. Nhos obi video. Boas, boas família, ya. Infelizmente, nos show na Paris nunca consegui atua, não consegui canta apenas uma música. Dispara alarme de cena na sala, música para, desliga a mesa de som, depois com confusão que vem sair, escava festa. Então nunca consegui atuar, só por isso claro, que nós que lixo de palco foi simplesmente som mesmo que para, completo, nunca consegui fazer aquilo que não ia por fazer, tinha muito bom não brincava, mas infelizmente nunca consegui. Então ficava próximo, ok? Nós estamos junto. Boas! Bom pessoal, aquele é vídeo que nos trazemos de hoje e minha questão é kuzê ki ta atxa des artista Rod Wise? Nhos dexa nhos opinião ali na comentário, assim, e nhos fala de kuzê ki nhos ta atxa desse música, se nhos ta curte, se nhos dança e que vibração que nhos ta sente na Matagal. Nhos baza na comentário. Ono, one love.